Meic guayna ta Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Kumna sei hei aniu khang Ravguangc ruina kakum kaganv gaymei tiilou dana, duinamei ganv khou mi tuang Ravguangc lat nking tuam dan cham khang kabam du duna, kabam mei baina bam khwan sini heikumhmei tuang ganv laatow damei khang ta reyliangmei khou daina Ravguangc ta thuanc ku e. Kumna sei hei aniu tingkum 2024 kahaw rap khou rui thauna sei hei tingkum luai kani the. Asei aniu tuang panty khou mi tuang 2024 lungc khou Ravguangc tuang suaihiam laatow nuhmei tuang lulung khou aniu lungclou kan dai, aniu talou kan dai, aniu sualou kan dai twmei tuang lam khou sei hei aniu mata kha kathay ncham khou aniu khang mi tuang baanv kandih khou zauc rap twmei ramh kaguayna hei kaneina nai e. Maansei ganv neina de, ramh twmei guay kaneina de. Ntumei khat, nganvmei khat, gaymei khat, simei khat, zingmei khat, gaanvmei khat, duimei khat, sangmei khat, ramh guayna hei kanei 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 nai e. Mi tei kumna aniu tuang panty khou asei ai rui salou nimei hei suaihiam le siang, ramhmei tei siang le suaihiam, mi kanei hei asei aniu tabui tuang tei laatow khang nang ai sei aniu lungc bam cho twmei tuang lam duinak mei gay ni khou kum sa towlou nimei tuang the. Kariak latdanv kaluaimei Deuteronomy 28 khou tei zauc key e thei aniu siang le suaihiam kanei how puni. Verses 1 khou ruina 14 tei pa key thei blessing, suaihiam, Ravguangc latdanv piumei guay khang, Ravguangc ni ningmei tuang chwnmei tuang panty khou lungcmei nunc guay khang, Ravguangc rui kahawmei tuang panty kheiliak khou lungcmei nunc guay khang Ravguangc tuang suaihiam nai e twmei khou tei how e. Kumlana verse 15 khou ruina following kabangc tei pa key thei Ravguangc latliammei nunc, Ravguangc latdanv piu makmei nunc, Ravguangc rui chwnmei tuang panty khou lungclou makmei nunc guay khang Israelmei tuang panty khou tabui tuang laatow kan cho tei kaniw khang siang laatow kan e twmei. Siang ramhmei thei suaihiam mi kaneina hei mi aniu how e mi khou tei ne. Kum zaeng khou rui sei ai meic guay salou nimei thu, asei aniu tuang tei khou zaumei ganv khou siang le suaihiam nai e. Kumna ti thu asei kum aniu zaeng 365 naimei lungc khou tei asei aniu zaeng ni thumhna di the. Asei mi tuang Sunday ta pa lana zaeng 362 hei aniu lungclou kamei khou tei nang suaihiam tuang taanv talou dai, suaihiam tuang lasa laatow nuhmei tuang lasa salou dai, sualou dai. Mi asei aniu meic gayna kakhat lana kathay lana asei guang dat nimei tuang tingkum 2025 khou thu 24 khou ai kumna lungc tangclou kam mak ding the, taanc tangclou kam mak khe. Kummei tiki nthuan kadauhna hei zaeng nei thumh tang 2025 tingkum kathanc tei aniu lungc tow puni the. Mi khou hei nang ai sei suaihiam laatowmei tuang tingkum sw khang aniu tuang lungning, aniu tuang pum, aniu tuang du mi kaguayna hei prepare, ready swna tingkum kathanc guangmei ganv khou suaihiam laatowmei tuang tingkum sw khou twmei meic guayna khou kariatlou nimei tuang the. Kumna aniu Bible khou zauc key e thei Ravguangc latdanv piu makmei nunc guay khang thu, Ravguangc rui nuh makmei tuang panty khou lungcmei, Ravguangc rui chwn makmei khou taanmei lungcmei nunc guay khang siang nai e twmei tei aniu Eden tuang garden, Eden pikuan khou ruina zauc keymei ganv khou mi khou tei reyliangmei si aniu how kan e. Mi kiu thu Genesis 3 tuang 14 khou tei nrui ruina Eve kanei Adam ta nthiam lana simei tuang taanv taanc rap twmei zaeng khou rui latliammei, latpiu makmei, Ravguangc rui chwn makmei tuang panty khou lungcmei taanmei samei guay khang siang nai e twmei kiu aniu para howmei kiu. Kumna sai nrui ta mi sa tuang e, ntaw khou rui thauna nang bung rui tuina tat puni the, khatni ringcsan nang taniang tu puni the. Nrui khou tei aniu reyliangmei sina para howmei ganv khou mi tei siang kamei laatow kan e twmei how e. Heina ramh makna sai hei Eve kanei Adam tuang panty khou ne Genesis 3 tuang 15 khou rui 19 ti pa key e thei nrui ruina kanei ta guang thiam rap twmei ganv khou nrui tuang thiammei khou tei kamei kanei boulou lana lungc timei zaeng khou rui Ravguangc tuang latdanv, Ravguangc rui tu riu kum riu de twmei tuang latdanv tei piu mak rap twna Eve kanei Adam ruina paap taanc rappui ganv khou Ravguangc ruina ntumei kum salou kan e. Nang pumc nrit pwkhou, Eve khou tei, nang pumc nrit pwkhou nang ram ryanra tei mbu alayna, mbu alaylou puni. Nang thei maksan Adam ta ruina nang tuang talandui rui tana tu puni. Ravguangc tuang latdanv hei liam gu rap twmei ganv khou Eve tuang panty khou, katuang tuna puan khou su mbu laymei ntumei tuang panty khou mi hei Ravguangc ruina asiangloumei tuang e tei aniu guay how e. Asei Adam tuang panty khou Ravguangc tuang latliamna lungpui ganv khou katuang talandui ruina tana lak lana tu puni the twmei Ravguangc tuang siang nai kan e. Ravguangc tuang latdanv piu mak rapmei ganv khou Bible khou Eden pikuan khou zauc thaumei ganv khou suaihiam laatowmei how mak ge. Siang rana de laatow kamei. Noha na ganv thumh nai e. Genesis 9 tuang 24 le 27 khou zauc key the. Shem, Ham, Japheth. Mi ding khou tei Ham hei syang phang kameipu the. Tiki Sem le Japhet tei thu suaihiam laatow kameipu e. Mi kiu tabui swn cho tiki Noha hei neih khat drakha dui zauc tei zang gaymei lou lana khwan the. Kamei hei zang ba lana kaphey baanv, katuang phey suai phey baanv tei thay dat makna katuang khu nrau tei lianlana how bammei ganv khou Hem tei how lana Hem tei how mak kumcna kamv kana ta kan e. Kakaina nei ta Sem le Japhet ti hei, kachai le kakaina ti hei salou tina, Sem le Japhet ruina kapu tuang nkhu nrau tei tat gut lana kanei mi kiu sini kapu ta chakhwang swmei kapu tuang nkhu nrau tei how mak khang thei tang sin gut lana phey zay khat tei laa lana thei tang sin pat lana kapu tuang nkhu nrau naina bammei katuang phey suai phey baanv makna bammei tei gumliamloumei ganv khou Japhet le Sem khang tei Ravguangc rui suaihiam tiilou kan e. Kummei tiki Hem ta thu nang, nang chana tuang bangc sw pung the de. Ravguangc tuang syang tiilou kamei how e. Tabui zaeng khou rui Ravguangc rui chwnmei ningmei, Ravguangc rui pialou nuhmei tuang panty khou Hem tei talou ti makna, kummei tiki Sem le Japhet tei thu Ravguangc tuang suaihiam laatow ni kingkiu lana kanei tuang panty khou gaymei tuang makna lungctow kan e. Mi hei tabui zaeng khou rui cho twmei ganv khou Ravguangc rui chwnmei tuang panty khei lia khou lungclou timei zaeng khou rui, talou timei zaeng khou rui suaihiam laatow kamei tei aniu Sem le Japhet tuang panty khou how e ti tuang e. Kumna padeihmei khou ruina Kain tuang panty khou ni aniu how e. Kakaina Abel ta swluai kamei tuang syang tei Ravguangc rui kakhang Kain khang hei syang curse tiilou kamei aniu guay how e. Genesis 4 tuang 11 khou zauc key the. Khoutei kumna sa e Ringhpouc rui. Ringhpouc rui kumna sa the, tabui swna nang heikumhmei taanv hei taanc bam tu cho? Nang kaina zei tei kandih khou rui akhou kau ku bam the twna sa e. Ntaw thu nang ta syanglou the, Kain ti hei. Khatni kamuang ha patna nang kaina zei tei nang baanc khou rui nzuh kanmei kandih khou tw rui nang ta alay pat the. Zemei nunc, Ravguangc rui na pian makmei, Ravguangc rui lani makmei, Ravguangc rui na chwn makmei tuang panty khei lia khou taanmei, samei, tumei, zangmei sw bammei kaguay khou tei zauc keymei ganv khou tabui nungc sini Ravguangc tuang suaihiam laatow mak ge. Kaniw tuang panty khou syang rana kaniw tuang panty khou laatow kamei ti how e. Kumzaeng asei aniu tuang lulung, aniu tuang taanv rui hei guay hei nang taanna bammei, swna bammei hei Ravguangc tuang suaihiam laatow nuhpui tuang panty khou sei 2024 khou aniu lungcna bam de. Zaucna bam gaymei aniu meic guayna mi hei sei kakhat lana, karanv karana ai ni, alasa khou rui, alu suang khou rui, atang taktuk takzang khou rui, atuang kheiliak khou rui Ravguangc rui pianlou nuhmei tuang panty khou ai lungc bam ni lungc bam mak cho ni twmei aniu meic guayna sei zauna zauna taw ding khou aniu kakhan zauc khou. Nzianmei nunc, sei thu 2024 luai kan ni the. Nang Ravguangc tuang latdanv piuna lungc bam de. Sei nang kai khou, nang tuang panty khou, nang tuang church khou, nang tuang nam khou chwn cham lung chamna suaihiam laatow nuhmei tuang panty kheiliak khou lungc bam de. Asei nam azuh khou lat peyna bam e. Nam lung chwn cham makmei, church khou chwn cham makmei, latlu patna bammei, katuang kaikhunc khou peyna patna bam the. Mi kiu nang sei nang suaihiam laatowna lungc bam de. Laatow bam sin suaihiam laatow gay bam bo. Mi hei tabui tuang khou sei akhang suaihiam laatow gayna bammei tuang. Nang rana arana aniu tuang panty khou study sw key mak ge the. Hem tuang panty khou kum, Kain tuang panty khou kum, Eve le Adam tuang panty khou kumna aniu suaihiam laatow makna Ravguangc tuang syang laatowna lungc bam the ti tuang e. Asei aniu sangmei daihmei nang tuang church khou, nang tuang kaikhunc khou, nang tuang nam khou cha patna bam de. Ramei thei sei hei nang tuang kikta khou, nang tuang kaikhunc khou, nang tuang riangluai khou maansei kingkiuna Ravguangc tuang suaihiam laatowna bam de. Ramei thei nang tuang nabi, nang tuang thau rui ki rui, pikuan pira khou, nang tuang study khou, nang tuang business khou gayku bam de. Gayku e ti katinna kaguang tangc chak makmei tuang ram gayku bam tuang ni. Nang ai sei suaihiam laatow ni thu, mi hei tabui zaeng khou rui akhang ai ningmei hei guang tang mak tuang, ai ningmei tuang tha khou, atuang kaikhunc khou, atuang church khou, atuang panty khou, atuang nam khou, mi hei tabui zaeng lungc ku tang mak tuang cho ni twmei nang, mi tuang problem tei, mi tuang layna tei nang diagnose sw khang tai ti tuang e. Mi tang nang diagnose sw mak ge the, nang thay mak ge the, tabui nungc sini Ravguangc tuang suaihiam aniu laatow ngam mak ge. Kumzaeng khou rui sei nang atuang panty khou, nang tuang panty khou suaihiam laatow ni thu mi tuang problem tei aniu diagnose sw khang kage nai e ti tuang e. Nang sei kalak khang kiu doctor dang thangc nang, nang pum khou sumei nai tiki, nuhmei nai tiki ni nang tat lana nang diagnose sw pat mak ge the. Tabui tuang layna cho tei nang nim pat makna asei hei nang, nang tuang ravpuat tei diagnose sw pat mak sa nang now dat, now dat bam puni de. Nang pu baihmei azuh tu bam nuh e. Nang tuang layna le charapmei tuang pu ti tu key mak sa, nang tuang layna tei diagnose sw mak sa, Nang tuang panty khou now dat, now datna mi tei nai bam kan ni de. Nang tuang laina tei diagnose sw kan the tei ta half cure tei aniu guay sa e, aniu thay e. Kumna nang tuang panty khou, nang tuang kaikhunc khou, nang tuang family life khou, nang tuang church khou, nang tuang society khou, asei suaihiam hei katina gaanhmei bam khwan e thu, mi hei tabui zaeng khou rui cho ni, atuang panty kheiliak khou rui ni, atuang lulung khou rui ni, atuang kheiliak khou rui ni, atuang taktuk takzang khou rui ni, atuang nabi khou, atuang kiruai thauruai khou, atuang business khou, atuang study khou, mi hei akhang katina gaanhmei bammei tabui tuang sini twmei sei aniu phu gut lana, mi tei diagnose sw khou twmei hei aniu meic guayna khou kariatlou nimei tuang the. Suaihiam laatow nimei kiu thu, taw Israelmei nunc guay khou Deuteronomy 28 khou zauc keymei ganv khou, sw riu, kum riu, nu e, taanv riu, sa riu, tat riu, tu riu twmei guay tangc key bammei guay khou tei suaihiam laatow makna syang laatow kamei aniu mpeyna how e. Kaniw tuang panty khou guang tang makmei, zakmei, zausimei, mpeyna lungc ariu kamei tei how the. Tabui zaeng khou rui cho, Israelmei nunc guay kanu tan lana, Ravguangc ruina do and don't twmei khou tei kaniw khat sini follow sw makna, kaniw ning swna, kaniw tuang chwn phuak khou rui, kaniw pumc gay bam san, kaniw khou sandui sala nai bam san, kaniw Ravguangc ta amuhna lungc gutmei ganv khou Ravguangc tuang suaihiam laatow makna Ravguangc tuang syang phang kan de. Nang ai sei zaucna bammei nunc guay ne, nang rana sei aniu kathay keyna ai ni the, nang ni the. Atuang panty khou tabui zaeng khou rui suaihiam gay bam tuang, laa tu laatow bam de tiki, aniu up to the mark, aniu rui tamhmei machunmei khou tei ai suaihiam akai kaikhunc khou, atuang charai panty khou, atuang church khou, atuang society khou, atuang nam khou, sei Ravguangc tuang suaihiam gayna bammei tabui tuang khou rui cho ni twmei aniu meic gayna, mi tuang lwn tei thay lana diagnose swna sei aniu kalaimei pat lana, guang nimei tuang tingkum 2025 khou thu suaihiam gayna laatow lana, Ravguangc tuang suaihiam, Ravguangc tuang syang ram makmei, Ravguangc rui nang tuang charai panty khou, nang tuang kaikhunc khou, nang tuang nowna khou, nang tuang business khou, nang tuang career, tabui tuang tangc keyna bammei guay khou hei, Ravguangc tuang suaihiammei padikmei full suaihiam laatowna lungc khou tw the kalatdanv piumei, kamei rui chwnmei khou tatmei taanhmei hei nunc guay khang tei ruina Ravguangc tuang suaihiam laatow puni e. Kummei tiki aniu nu tan lana Israelmei kumcna ndi ndei bam kan ni the. Ntanv ruina rav hangcna kabi ndi, kabi ndilou kamei tuang panty khou aniu lungcsang bammei the. Suaihiam laatow puni kum tan tanna aniu tuang panty hei syang lungctow lana aniu tuang panty khou lungc tut keymei, lungc thiam keymei, lungcsa lungcdai thaumei ramh makna, aniu tuang panty khou, mbaanv tuang panty khou na ramh makna, aniu tuang bumaengc tuang panty nganvna meic kuam khou lungc tat nimei khang tei aniu kadanv e. Kumzaeng aniu Ravguangc latdanv piumei nunc sw khou, tat kanmei tuang tingkum sei kum 2024 thu tat kan ni the, zaeng ni thumh le ti the sei khou thauna gatmei. Kummei tingkum 2025 guangmei khou thu, nang sei Ravguangc latdanv piuna bammei khang suang piu katinna lung khang, Ravguangc rui chwnmei khou ningmei khou tatna tana bammei khang suang 2025 khou thu, mi tei khang suang mbu kummei tuang lulung khou lungc lana aniu Ravguangc tuang suaihiammei gayna laatow lana kahym lungcdauhmei nunc sw khou twmei sei dui nina meic guayna khou kariatloumei tuang the. Chuloumei guay khou mi tuang latdanv hei chulou lana Ravguangc tuang suaihiam gayna laatowmei nunc sw kandiu tho. Amen.